Hello friends, today we are going to learn English workshop of unit number 2.1 comparisons from standard 9th English. विद्यार्थी मित्रांनो, आज आपण इयत्ता 9वी इंग्रजी विषयातील युनिट नंबर 1.2 कंपॅरिझन्स या कवितेचा स्वाध्याय अभ्यासणार आहोत. चला तर मित्रांनो, आपल्या आजच्या सेशनला सुरुवात करूयात. क्वेश्चन नंबर 1, लिस्ट ऑल द ॲडजेक्टिव्स इन द पोएम. या कवितेतील सर्व विशेषणांची यादी तयार करा. यूज द कंपॅरेटिव्ह फॉर्म्स ऑफ ॲट लिस्ट 8 ऑफ देम टू राईट न्यू कंपॅरिझन्स. आणि त्यातील कमीत कमी 8 विशेषणांचे कंपॅरेटिव्ह रूप घेऊन नवीन तुलना लिहा. 2 ऑफ देम हॅव बीन गिव्हन ॲज एक्झाम्पल्स. आणि यातील 2 उदाहरणे आपल्याला दिलेली आहेत. Answer: adjectives: fast, slow, big, small, fierce, gentle, sour, sweet, dry, wet, square, round, cool, warm, noisy, quiet, strong, weak, hard, soft, dark, light, tall, शॉर्ट, क्रुकड अँड स्ट्रेट. आता आपण न्यू कंपॅरिझन्स पाहूयात. 1A फास्टर दॅन द हॉर्स. 1B स्लोवर दॅन अ टॉर्टॉइज. 2A बिगर दॅन माय सिस्टर. 2B स्मॉलर दॅन माय ब्रदर. 3A फियर्सर दॅन अ लॉयन. 3B जेंटलर दॅन अ बटलर. 4A cooler than water. 4B warmer than a sweater. 5A sourer than a lemon. 5B sweeter than chocolate. 6A noisier than a machine. 6B quieter than a cave. 7A stronger than a tiger. 7B weaker than a rabbit. 8A taller than a building. 8B shorter than plant. 9A darker than night. 9B lighter than tube light. Next question. Question number 2. List all the nouns in the poem. या कवितेतील सर्व नामांची यादी तयार करा. Find a suitable adjective other than the one given here for each of the nouns and write meaningful similes for at least 8 of them. आणि त्यानंतर या कवितेमध्ये वापरलेल्या विशेषणाव्यतिरिक्त प्रत्येकी एक विशेषण वापरून सिमिलीज म्हणजे उपमा अलंकार तयार करा. या कवितेमध्ये आलेले नाउन्स: आन्सर, स्पेसशिप, स्नेल, डायनासोर, नेल, टायगर, लॅम्ब, लेमन, जॅम, डेझर्ट, सी, हाऊस, पी, केव, टोस्ट, ड्रिल, घोस्ट, ऑक्स, किटन, रॉक, मिटन, टनेल, मून, मिडनाईट, नून, जायंट, एल्फ, पाथ अँड शेफ. फॉर एक्झाम्पल, as yellow as a lemon. Answer: as rapid as a spaceship. 2. As tough as a snail. 3. As dangerous as dinosaur. 4. As brave as a tiger. 5. As nice as lamb. 6. As delicious as jam. 7. As hot as desert. 8. As deep as sea. 9. As fine as house. 10. As green as pea. 11. As dark as cave. 12. As crunchy as toast. 13. As heavy as road drill. 14. As fearful as ghost. Next question. Question number 3. Form groups of 6 to 8. 6 ते 8 विद्यार्थ्यांचे गट करा. थिंक ऑफ सिमिलीज युजिंग डिफरंट ऑब्जेक्ट्स. आणि वेगवेगळ्या वस्तूंची उपमा देऊन वाक्य तयार करा. फॉर एक्झाम्पल,
ड्राय ॲज लँड वेट ॲज अ पडल. उदाहरणार्थ ड्राय ॲज लँड वेट ॲज अ पडल. नाउ ट्राय टू पुट टुगेदर द सिमिलीज टू मेक अ पोयम विथ रायमिंग लाईन्स. मित्रांनो, आता तुम्ही बनवलेल्या सिमिलीज एकत्र करून त्यापासून यमक जुळणारी कविता तयार करा. Answer: I wish I was like a child, carefree in the wild, as happy as sunshine, like a fairy divine, as innocent as a lamb, as tiny as a gram. I wish I was like a child, carefree in the wild. अशा प्रकारे एक कविता तुम्ही तयार करू शकता. नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 4. राईट द पेयर्स ऑफ रायमिंग वर्ड्स. या कवितेतील यमक जुळणाऱ्या शब्दांची यादी तयार करा. आन्सर: स्नेल, नेल, लॅम्प, जॅम, सी, पी, टोस्ट, घोस्ट, किटन, मिटन, मून, नून, एल्फ, शेल्फ and shelf yourself. Next question number 5. Start a collection of idioms with comparisons. Use the following categories. मित्रांनो, खाली दिलेल्या वर्गीकरणाचा वापर करून शब्दबंध किंवा वाक्यप्रचारांची यादी तयार करा. A. Idioms with colors. रंगांचा वापर करून तयार केलेले शब्दबंध किंवा वाक्यप्रचार. Answer: as black as coal, as white as snow, as red as blood, as blue as the sky, as green as an emerald, as pink as a rose, as yellow as gold, as orange as a pumpkin, as brown as a coffee bean. B. Idioms with animals. प्राण्यांचा वापर करून तयार केलेले शब्दबंध किंवा वाक्यप्रचार. Answer: as cunning as a fox, as brave as a lion, as hairy as a gorilla, as hungry as a horse. C. Idioms with objects. वस्तूंचा वापर करून तयार केलेले शब्दबंध किंवा वाक्यप्रचार. Answer: as black as coal, as soft as butter, as light as cotton. Next question number 6. Given below are some idiomatic comparisons with like. मित्रांनो, पुढे like हा शब्द वापरून तयार होणारे काही तुलनात्मक शब्दप्रयोग दिलेले आहेत. Can you guess their meaning? तुम्ही त्यांचा अर्थ ओळखू शकता का? Look them up in a good dictionary. त्या शब्दांचा अर्थ चांगल्या शब्दकोशात शोधा. You won't find them under like. ते शब्द तुम्हाला like या शब्दाखाली आढळणार नाहीत. Which words will you look up to these comparisons? असे शब्दप्रयोग शोधण्यासाठी तुम्ही कोणते शब्द पाहाल? Example: like a bull in a china shop. Here, china means delicate articles of porcelain. Next sentence: like a cat on a hot tin roof. Answer: here it means very restless or anxious. Next sentence: like a red rag to a bull. Answer: means something that will cause an anger or violent reaction. Next sentence: like a cat that stole the cream. Answer: means very pleasant about something you have achieved. Next sentence: like water off a duck's back. Answer: not having any effect on the person being criticized. Next sentence: memory like a sieve. Answer: forget things easily and quickly. Next question: using your imagination, write more comparisons using like. मित्रांनो, तुमची कल्पनाशक्ती वापरून like हा शब्द वापरून तुलनात्मक वाक्यप्रचार लिहा. Answer: like a sitting duck. Next sentence: like a fish out of the water. Next: like an open book. Next: like a rainy day. Next sentence: like a bitter girl in a sweet shop. And last sentence: like the plums of the peacock. अशा पद्धतीने मित्रांनो तुम्ही या प्रश्नाचं उत्तर लिहू शकता. अशा पद्धतीने
विद्यार्थी मित्रांनो, आज आपण इयत्ता 9वी इंग्रजी विषयातील युनिट नंबर 2.1 कंपॅरिझन्स या कवितेचा स्वाध्याय अभ्यासलेला आहे. तुम्हाला व्हिडिओ आवडला असेल तर लाईक करा, शेअर करा आणि आपल्या चॅनलला अजून सबस्क्राईब केलं नसेल तर सबस्क्राईब करा. आज आपण इथंच थांबूयात. जय हिंद, जय महाराष्ट्र.